Mbwira rero ibya ba Roberto niba ubyibuka. Ku bitaro gahera. Iyo uhashitse urabona nka twebwe twari tumaze kugira abana, ahari baratubona kuva na kera. Ntiwobwiye ngo uracererwa kuja kubaronderera vyangombwa ku murango. Nawe nyene yarabikora nk'uko nyene bose bakora neza cane n'ukuri. Mugabo ndibuka abamisiyoneri ba mbere bagishika. Umumisiyoneri wa mbere yashitse hajya ninde? Nanjye nibuka. Ntumwibuka? Andersen. Andersen. Uribuka kweri wewe? Andersen uramwibuka. Ahantu yashikiye hambere ni hehe? Sinzi ahari, sinzi ko ari. Si hajya ku itangi? None hajya ku itangi ko ari hajya mu gihugu nyene. Nagira ngo nahandi mvuga umbaza kure. Oya, mvuga aha. Yarahashikiye nyene. Bamuzanye ku nderuzo, kubera abazungu baba ntibari bazi kwigenera n'amaguru. Ivyo sinoba nkibimenye. Hariho ikintu rero bigeze kumbaza. Barambajije ngo mawe na wewe mwavukana muri babiri? Twari batatu. Mwari batatu. Yari wewe? Habanje umuhungu. Umuhungu yari nde? Urumva, yarakurikiye abandi bana. Mugabo hanyuma byaratevye ararwara. Nimba rero baba baragerageje kumuvura bikanga, aca Banyamurage. Kubera nkeka haba hariko barabwire ngo barabe ko akira. Ko avuga, yahora avugana n'abandi bana. Mugabo arakura. Amaze gukura, akunda kwibera kwa nakuru, kwa nyogokuru wacu. Hanyuma rero yaratevye, yari umuntu akuze, azi iwacu hose, abaho aza kwa nyogokuru abaho. Araba igisore ciza koko gikora. Akora ukanega, ntiyatinya kuja kukurega. Rero yasize acaja kubereka ko bameze wicaye bariko barakora. Yatevye rero, bene narume baramujana bajimbo baja guca amahera. Bamwiciye mu kibira. Bamwiciye mu kibira. Umugabo urumva sabo bamwishe. Yararwaye ashaka kuduga kwibera iwabo. Akabereka ngo bamujyane ngo aryame. Aranga. Amujyanye rero yacu aridugana. Urumva rero kubona bamwishe ntawe uzi abari. Nivyo. Urumva rero nk'ivyo ntavyo narinzi. Yaratevye rero, twaratevye, sinzi umuntu yahise. Mugabo yaciyeho yamo araraba, aritegereza, abona ikibyimba. Arahindukiza mu maso, arabimenya. Mukuru arashyira hepfo, arashyira ku byatsi. Nicyo natwe utabitumenyesheje, urumva ntitwari kubimenya. Muca musigara muri babiri. Dusigara turi babiri. Twese turakura. Kandi ubu twese twari twarakuze, urabyumva. Mvuga gukura no gusaza kuko twakuze. Nyuma rero yaratevye, twaratevye twese, mugabo tujya ku bakozi aba b'abapasitori bagenda hose hose. Tukaramukanya, mugabo tugenda kureba ko nyuma rero mwene wacu, ni mukuru wanjye, arapfa. Apfuye vuba, urabizi, akuze. Yego, we. Asize imiryango. Ndavuga mawe. Natwe nuko. Ubona naho twopfa ni byiza umuryango uriho. Umuryango urahari. Mugabo hariho ikindi kintu jewe ntashoboye kumenya, kuko burya kumenya iyo wumva ni byiza. Nk'ivyabatuza umbajije, sinzi namba. Ni harya nyene mu museke. Aha? Iwanyu. None batuza twavuga yuko. Niwe yari afise kajya gasozi kose baruka bariko babako. Ndiko ari yari agafite, ariko urumva niho yari. We yagiye gupfa gute? Reka, urumva sinomenya bene abo, twebwe ko twama tugenda imisozi yose. None twagiye i Rwanda habiri. Turaja n'urubura henshi. Naho natahiye rero nja kubaka, nagiye i Nyaruama, aho hakurya y'umufuka. None iri zina ryo ngaha ryo mu Musema ryaje kugute? Wavutse usanga bahita gutyo? None. Buraniro ko ho. Ntavutse bwa mbere, abavutse kera bo si uko bahasanze. Nkeka. Kumbura ubwo hariho ayandi mazina twebwe tutazi. Urabona twebwe twaje kwigayo gusa, nta bindi tuzi. Bo wewe rero urabona wewe wibereyeho mu buzima bwitwa ko ari bwiza mu gipasitoro n'iki, urashobora gukurikiranira hafi byinshi cyane, uretse gusa ko byagiye kumera nabi muri iyi minsi yanyu. Byinshi nakurikira, ndabura kwigira gukora nk'uko abandi ubona bariko barakora. Nzoja rero mu Bufaransa vuba, tuma ubutumwa. Oya, tukiri bato twebwe, ivyo wariko urabaza, tukiri bato twatangiye kwiga nk'uko nyene abana biga. Twebwe ibya kera bijya tubyita yaga mukama, kuko ataco twize. Twatashe twize yaga mukama. Abize amashuri imwe mwebwe, twebwe ni yaga mukama. Yego, urumva kandi twize imyaka. Na Ntunguru nawe urabona nawe aheruka kwigira, sinzi ko wabimenye ko na Ntunguru nawe na Ntunguru. Ndabizi. Cyane naho mba n'ijambo ndaramenye byose. Byose. Kuko abaje turaganira, tukavugana, bakambarira. Nta bazungu ba kera baba ngaha banyu bahora baza kuraba? Kuturamutsa twebwe? Reka, baza kuturamutsa, baratuzi mugabo. Barabazi. None jewe ko ndi umwana wayo, ubu nkaba ntanguye gutera imbere, ikintu wumva uvuga uti iki kintu nshaka ko n'abana b'ejo n'abazovuka ubwa nyuma bazokimenya ni giki? Kuko ubu ukimbwiye Amenye iki? Nanjye nzokibwira abandi. None yoba amenye iki? Hmm? Umwana w'iwanje nkanje yoba amenye iki? Oya, mvuga jewe ndi umwana w'iwawe, hanyuma ubu uriko urakura, hanyuma ejo canke ejo bundi uzovuga ati iyaba abana bacu bomenye ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Hariho ico wiyumvira uvuga uti iki kintu ushaka kuko abana bo muri kazoza bakigendera bakimenya. Jewe abana icyo bize nicyo bazimenyera. Twebwe urumva, umutama wanje yari umupasitori, tukagenda iyo misozi urabizi, na mwebwe ba mama banyu barimo. Rero twebwe nta bindi dukurikira, twokurikirana iki kandi wumva tutize amashuri? Nta na kimwe. Bo barize, ubu bariko bariga nk'uku kwanyu ko bize. Bariya abana basigwa na ntuze na bariya ba Nande? Bo kwa Antoine wamuragiye, barankunda cyane, barankunda rwose. Jeho. Sinzi igituma bankunda rwose jewe. Urya mupfasoni wiwe, naho yoca mu hepfo avuye hariya iwacu, ntiyogenda adaciye ku ndaho. Ni ukuri ashobora. None wewe na Muragiye mwapfa iki? Dusa n'abavukana. Musa n'abavukana, ni ukuvuga ababyeyi nibo bavukana. Yego, natwe numva turavukana. Ni byiza rero. Ntiwumva igituma rero bankunda. Nico. Hewe, baragukunda. Ndabizi. Mugabo umubyeyi wawe, uyu mukuru wawe, nawe baramukunda kizeka no kundusha. Berita buri gihe yama yagiye kubaraba, ndabizi. Hanyuma baganza icaha wewe. None ntiyo sekuru yabona mbatarisi sekuru. Urumva rero ngomba ndagufata agafoto. Nta kwirirwa urafata ngo byirirwa bikugora isigiye. Ndabyihotse. Rero ibingora ni ukugira ngo uramutse bapiri, ninagenda kubabona baze bakubone, babone ko twaganiriye, bizobanezereza. Piri ntiyamaza, ntiduhora tuganira. Duhora tuvugana. Mugabo tuvugana nyene kuko aje ino. Mbe yomara iminsi myinshi cyane, amezi menshi, imyaka myinshi ataje kundaba. Piri niyo yimara. Kakana ka Rusi ubu karakuze, ni igikumi kingana uko. Yego, ni kuri ngo arakuze. None ko abana be banje banzu bazana barabe ryari? Ubazana ino? Ubona nkaho wokubahuka kubazana? Kubera iki? Wewe uratimba kuko uri umukuru ntatinya. Niyo hoba bapfa kwitanga. None akitanga yogira ati ko aba ari mukuru, erega umukuru turamukunda. None wowe ikintu wavuga uti bana banje ndabaraze irirage ni ikihe? Mba nubaraga iki? Nkanje nubaraga iki? Si ngombwa, nta mahera dukeneye, mugabo ijambo Oya, si woduha ico. riratosheje. Mugabo icyo nubaraga ni uko nanjye kuva ndi umwana muto, rero nakubitiye aho kuri yaga mukama nyene nkiri muto. Uwo mukuru wanje nyene ari wanjanye. Urabona ndakurikira ngera nko mu wa gatandatu nca ndaheba. Kandi si uguheba, urumva niho twageza abantu batiga indimi, abatiga izo ndimi nshasha. Niho twageza. None rero nta kundi. Ari nta n'impanuro basigira, bifuriza icyo wobahanura? Kubahanura? Kubera ni ugukurikira nk'uku natwe twari twarakurikiye. Imana. Imana, ni ugukurikira Imana nzima. Bagakundana. Irafasha umuntu aho ishakiye kumuhamagara, igihe kiba kigeze. Igihe naho itarahagara vuga iki taha, uca uguma aha mu gihugu iwacu, ugakora ibikorwa nk'iby'abandi. Yakugeneye kuzoguma wikorera akazi kawe k'amaboko ugakora, yagumye kuguha kugenda gufasha abandi ukagenda, ikigutegetse akaba ari ikikora. Nibyo. Imana ikubwiye nicyo ukora. Twebwe rero twari ducingaho kuraba ko tugukumbuye rwose. Nari navuze nti umukecuru ntegerezwa kuja kumuraba. Sinzi, urya mwana wanjye nyine avuze ati barashyitse ntebe, ndi jewe sinirirwa ndananiganiga, ndiyicarira aha muri ibi bintu shambara yicariye. Oya, turishimye rwose cyane. Kuko jewe Ninaronka akaryo keza nzogaruka kukuraba, kandi sikera rwose. Ubu rero watangiye noneho kutumenya. Natanguye. Yego. Ubu ni ugukobya. Abantu bashaje turi ino b'abatamakazi ni kuhamenya. Kuhamenya ni ukuri.